Jõudu! Kas külm ei ole? Ei ole. Mis need maskid tähendavad? Kuidas? Anonüümsust. Ahaa. Aga väljendavad mingisugust mõtet siiski tänase päeva kohta? No, selles suhtes kindlasti, et see on ju anonüümsus ja kui akna tuleb, siis meil ei ole enam anonüümsus, sest kõike kontrollitakse. Ja kõik, kes igal pool testivad, siis loodame, et neil on need maskid ees. Selge. Ma tänan. Mina rahva seal kõigile samasugus maskid. No mehed, rääkide, mis toimub täna siin? Milleks välja tulite? Aktavastane miiting. Aga mis sest aktast nii karta siis? Mis tast karta? See lihtsalt... Ei mõeldi, ma ütlen sellest, et interneti teinud partneri faatsi, mida me teeme. Kellegi me suhtsime, mis programmi me kasutame. See on lihtsalt täielik infovabaduse piiramine. Mis siis saab, kui ruum otsa saab? See, mida neid ka enam ei saa. Veel küsimusi? Nii et tähendab, et ei peaks usaldama siis neid, kes üritavad nagu kaitsta oma varandust seadustega, mis võivad ka piirata inimeste sõnavabadust ja ütleme... Seadused on vajalikud, aga sellega ei tohiks piirata inimeste sõnavabadust. Inimesed peab sõlma privaatne arvamus. Igal ühel on arvamus. Igal ühel on õigus omale arvamusele. Selge. Mis mõtet on vastu seista asjadele, millele me nii kui nii vastu ei saa? Vastu tuleb seista igas etapis, aga nendes, milles vastu ei saa, järgmises nii kui nii saab. Mõned asjad on nii suured, et ette võtta selliseid suuri sõdu, kas on ikka mõtet? Tankvarapatentide direktiiv suudeti 2001. aastal tagasi lükata, et mõnikord õnnestub. Ma väidaks, et proovida on mõtet igal suunal, isegi poliitiliselt suunal, kus võib tõesti edulootus väga väike tunduda. Janek, räägi meile, mis on Eesti asi? Ma ei tea, mis asi see täpselt on, aga ma võin muudest asjadest rääkida. Nagu näiteks? Ma võin rääkida näiteks sellisest asjast, et ma arvan, et tõenäoliselt on meil 15-20 aasta pärast kaks erinevat internetti. Meil on tõenäoliselt mingi riiklik internet, mis töötab nagu Hiinas praegu, kus mitte midagi eriti ei tohi teha ja siis meil on ilmselt sifferpunkide internet, kus ükski seaduse kehti. Aga kas ei oleks nunnu ja mugav, kui võiks mingisugune kompromissvariant olla ja saaks olemasoleva internetiga edasi kerada? Aga paraku tundub, et kergelt ei saa. Millest sellised arvamused? Arvamus tuleneb pikaajalise trendi nägemisest, kus nagu järjest asju kinni keeratakse ja piiratakse. Üritatakse enamasti küll vähese eduga, aga üritamast ei jäeta. Kes neid siis piirab ja kinni keerab niimoodi? Ütleme nii vist, et ametkondlikud huvid. Ametkonnal, mis saab midagi reguleerida, mille töö on millegi reguleerimine, ei ole huvi teha endale vähem tööd, vaid toota endale rohkem tööd. Kahjuks sellist ametit, et keegi lappab seaduste raamatuid ja vaatab, millised võiks tühistada. Sellist ametit meie ühiskonnas ei ole. Ma arvan, et peaks olema. Ma arvan, et seadustega on see probleem, et neid tehakse järjest rohkem, järjest nõvedamaid ja keegi neid vaikselt ära tühistamas ei käi, neid koguneb ja kogu sõmma muutub järjest nõvedamaks. Aga mida nüüd arvata sellest seadusest, et me üritame kaitsta suurtööstorite huve, kes on ütleme nagu selle interneti igasugu varguste ja õiguste eest välja astunud, eks ju?
aga et kas selle sildi all siis üritatakse midagi muud tegelikult saavutada? Eks suurtöösturitel võib olla eelkõige silmas oma huvide kaitsmine. Paraku on sellel kõrval nähtused. Ehk siis, et kui nagu luua infrastruktuur selleks, et asju saaks tõhusamalt keelata ja maha võtta, siis ühel hetkel võib see ka muuks kasutusse minna kui tööstuse jaoks. Aga see on muidugi ebaõiglane ka tööstuse puhul. Näiteks patendirežiim on maailmas selline, et kui sa kirjutad mingi programmi, siis põhimõtteliselt sa võtad sellega riski, järsku keegi on selle metoodika, mida sa seal programmis kasutad, ära patentinud. Kui sa oled nagu riskivõtja tüüp, sellisel juhul sa kirjutad selle programmi ikka valmis. Aga kui sa nagu kardad riski, siis sa palkad omale kuhja juriste, kes uurivad, et kas sa tohid seda programmi kirjutada ikka, et järsku keegi kuskil on selle idee ära patentinud ja see on üli müri olukord. Aga sorry, ma oskan neid edasi, et tänne riski ei läheks. Saadi panna või? Ei, ei mulle sobis parasem, on kriisid vahest. Aga paneme siis tagasi horisontaalselt. Ei ole, eks super agent. Ei ole, kui aga ta peaks rohkem pingul olema, et... No, nüüd on loetav küll. Tähendab, meil on ikkagi põhjust täna siin väljas olla. Kindlasti. Palju külma on praegu? Ma arvan, et mingi miinus 13. Aga... No, päike veel paistab. Jah, varsti soojeneb ülesse. Ah, seal on termomeeter. Miinus 11. Jõudu, et kas Eesti... Kas see ACTA vastane aktsioon on kuidagi Eesti rahvuslusega seotud, et lippuga väljas täna? No, mitte just rahvuslusega mõtleks, aga ikkagi, kui Eesti tahab olla oma Estonia, siis ta ei tohiks küll liitada sellise jamaga. Ja, et see lihtsalt juba, see on nagu, see keelab ära igasuguste veebiteenuste tegemise minu mõnest ja noh, see ei võimaldaks ka isegi edasi pidada selliseid sarnaseid teenuseid nagu YouTube või Twitter või Instagram või mis iganes, kus no, tegelikult portaalivideod peaksid hakkama nagu vastutama kogu selle info eest, mis kasutajad üles laevad ja no, arvestades info hulkasid, mis sinna pannakse, siis see nagu, no see ei ole mõeldav lihtsalt ja minu mõelest see on lollus, et mina ei saa küll selle poolt kuidagi olla. Nii et tava inimese jaoks ACTA on piirav ja ma arvan, jah, põhimõttes küll, et mitte isegi, et inimesed ei peaks kartma seda, et neid vangi hakatakse panema, aga lihtsalt igasugused sellised teenused, millega on nad seni harjunud olnud, võivad lihtsalt ära kaduda, kuna see muud teenuse pakkujatele liiga suureks vastuseks ja riskiks ja no, nagu see sama mega upload oli, et no, 50 aastat vangis või, et teilmselt keegi ei tahaks. Vahet ei ole, kui palju ta sellega teenib. Et... Mis asi on Eesti asi? Eesti asi? Eesti asi on mitte torkneda teiste sabas ja teha nii nagu on õige, mitte nii nagu teised Eesti teevad. Et mulle tundub, et Ansipi ainus nagu argument selle ACTA poolt ongi see, et teised tegid, et ju siis on hea ja ju siis peaks Eestiga samamoodi tegema. Aga noh, mulle tundub, et ta ei saa aru ei ideoloogiast, kuidas internet töötab, aga tehnoloogiast, kuidas internet töötab. Ja, et tema selline vargus, umbes tema see, mis ta tõi seal analoogia, et umbes, et vanasti pandi mingi luua vars ukseda ja keegi ei tund selle vargile, siis noh, et ega tegelikult internetis kelleltki ei võeta midagi ära, et koopia tegemisega ei, noh, et originaal jääb vaata alles, et keegi ei saa sellest kahju. Selge, paistab, et hakkab pihta, et raas koguneb, suur tänu. Palun. Olen täna kogunenud siia selle
hea meel teid siin nii palju näha. Ma loodan, et teil väga külm ei ole. Ei ole. Kuidas on? Kas on hea meel? Jaa! Olete kõik koos siin meiega? Jaa! Palju meid on siin? Palju! Palju! 3000. Ei ole! Mul on teile üks väga tähtis palve. Palun käitume täna eriti viisakalt. Näitame kogu maailmale, et Eesti rahvas ei käitu nii halvasti, nagu käitub meie peaminister. Oleme sõbralikud üksteise vastu. Saame üksteisega tuttavaks. Kõik võõrad inimesed, kes siin ümber on. Mine nende juurde ja ütle neile tere. Suru kätt neil. Tervist, Jüri Valarits. Me oleme siin kõik koos. Me ei ole siin üksinda, me oleme kõik koos. Aga miks me täna siin üldse oleme? Me oleme siin sellepärast, et seista koos 200 000 eurooplasega akta vastu. Kõigi nende ebamääraste ja ebaselgete punktide vastu, mis seal kirjas on. Ja mis võivad ohustada meie kõigi vabadust üle kogu Euroopa, mitte ainult Eestis. Aga me ei ole ainult sellepärast siin. Me seisame siin kõigi ülbete ametnike vastu, kelle ettekujutus suhtlemisest on solvangud rahva suunas ja kes tahavad meie eest asju varjata öeldes, sina ei pea teadma, sinule me ei vasta. Me seisame siin kõigi ülbete poliitikute vastu, kes naeru vääristavad avalikult oma rahvast. Kui poliitik valib sadade artiklite hulgast just selle ühe, mis on kõige rohkem vigu täis ja ütleb, et meie kõik oleme idioodid, siis kes on tegelikult idioot? Idioot! Täna oleme tulnud siia ja ka Tartusse, et tõmmata joon lume sisse ja öelda, niimoodi ei saa edasi minna, aitab sellest jamast. Me tahame suhelda, me tahame vastuseid, me tahame sisukaid vastuseid, me tahame põhjalikke vastuseid. Inimesed üle Eesti on omast vabast ajast uurinud aktat, lugenud tippjuristide analüüse ja väljendanud oma muresid äärimiselt sisukal viisil. Tuhanded inimesed üle Eesti on võtnud vaevaks ise omal käel ja omast vabast tahtest uurida mingisugust Euroopa Liidu välislepingut põhiliselt just sellepärast, et see võib olla ohustab internetti. Mõelge, mida see tähendab. Riigi juhina sa võid hävitada Eesti põllumajanduse, sulgeda tuletõrje, koondada politsei, kaaperdada haige ja töötukossad, aga kui sa interneti poole isegi hingad, siis on kohe rahvas tänavatel. Mul on väga hea meel, et see nii on. Vaba internet on meie vabaduse garantii. See on meie vabadus suhelda, meie vabadus koos mõelda ja koos teha. Aga kes on garant? Tänane meeleavaldus sündis rohkem kui 100 Eesti inimese koostöö tulemusena ja enamus neist tunneb üksteist ainult interneti kaudu. Mõelge selle peale. Mõelge, mida see tähendab tegelikult meie jaoks. Kui varem ühendas Eesti rahvast laulmine, siis nüüd ühendab meid internet. Kuus ajast on saabunud. Samamoodi nagu ei saanud keegi meilt ära võtta laulmist, ei saa keegi meilt ära võtta vaba interneti. Ja Facebook! Ja see on ka Eesti garantii. Kui me kasutame interneti õigesti, kui me kaasame seadusloomesse eksperte, teadlasi, filosoofe, autoreid ja kodanike, mitte ainult autorikaitsed ja ametnike, siis meie kultuur säilib ja areneb edasi! Aga kui me ilma läbi mõtlemata kirjutame alla kõigele, mis meile Euroopast või maailmast peale surutakse, siis ei hävi mitte ainult vaba internet, vaid kaob ka vaba Eesti koos oma kultuuriga. Kui me vaatame neid arutelusid, mis on akta teemal internetis toimunud meie kõigi vahel,
siis ma ütlen liialdamata, Eesti inimesed on targemad, ausamad, viisakamad kui meie juhid ja meie ametnikud. Palun, laske edasi samas vaimus. Täna, homme ja tulevikus peame näitama eeskuju, mitte ainult Eesti riigile, vaid kogu maailmale. Aitäh teile! Aitäh Elver Lohole! Järgmisena räägib aktast autorite seisukohal filmiprodutsent Artur Talvik. Tervist! Olen viimastel aastatel avaldanud korduvalt imestust, et kus asub küll Eesti kodanikkond. See kodaniku ühiskond, kes peaks olema demokraatia valvekoer ja haugatama kohe, kui neid puudutavaid olulisi otsuseid tehakse ilma kodaniketa rääkimata salatsedes ja segastel motiividel. See kodaniku ühiskond, mis seisab poliitilise arrogantsi ja ülbe suhtumise vastu. Täna on eriline päev. Täna ma näen oma silmaga, et tegelik kodanike ühiskond on sündinud. Ja nagu e-riigile kohane, see kodanike ühiskond on e-kodanike ühiskond. See kogukond, see on kogukond, kes on tegutsenud internetis. See on tõenäoliselt Eesti kõige suurem kogukond. See on kogukond, kes on harjunud e-riigiga. See kogukond, kes on harjunud maailma ühe suurima interneti vabadusega. See kogukond, kes peab info vaba liikumist oma peamiseks põhiõiguseks. Seda kogukond on rängalt solvatud e-riigi juhtide poolt, kes ülbelt ja üleolevalt nimetavad seda lollideks, hulludeks, kuutõbisteks, paranoilist, veel hullem varasteks. See kogukond on tulnud täna siia, et öelda väga kõva häälega. Me ei ole vargad! Me ei ole paranoilised seemnesööjad! Me ei ole ajudeta lollid! Me ei ole ajudeta lollid, kelle arvamus ei maksa mitte midagi! See kogukond tahab, et nende valitud poliitikud käituks uhkete e-riigi vääriliste juhtidena, mitte hallide provintsi poliitikutena, kes sügavalt kummardades on valmis allkirjastama kõige, mida vanemad vennad neile ette kirjutavad. See kogukond on tulnud siia, et öelda lõpp poliitikute arrogantsusele ja ülbele suhtumisele oma kodanikesse. See kogukond on tulnud siia, et öelda, me tahame uut poliitikat, kus otsuseid tehakse avatult, kaasateks selleks ka kodanikkonda. Me tahame uut digiajast tulevastavat seadusandlust. Me tahame infovabadusega olla maailmal eeskujuks, mitte elada hääbuvas e-provintsis. See kogukond on tulnud siia, et öelda, autorid ja nende publik on ühes paadis. See kogukond on tulnud siia, et öelda, autorid seisavad selle eest, et autorikaitsest ei saaks vaba interneti repressiiv vahend. Ei aktale! Meie reliikvia on infovabadus! Aitäh! Andke andeks! Kas teil on veel ruumi? Põhimõtteliselt tead on pohvi, lihtsalt Andrus, mine mõnni! Mina siin saad öelda, et meie on... Hääl rahvaseast ei esindanud kõiki rahvaliikmeid.
Aitäh häältele rahvaseast ja aitäh Artur Talvikule. Järgmisele kutsume lavale Kristiina Ojulandi, kes räägib aktast Europarlamendi seisukohalt. Tere, tere kõigile. Minu poolt ka. Ma alustuseks kordan üle oma juba palju kordi välja öeldud seisukoha, et aktat minu arvates ei ole vaja Eestis. Ja ma arvan, et põhjus on väga lihtne. Seda on öelnud välja ka meie valitsuse liikmed, paljud parlamendi liikmed. Põhjus on see, et meil on olemas korralik seadusandlus, mis kaitseb nii autoreid kui ka rahvusvahelist kaubandust, nii mõistagi kodanike õigusi ja põhivabadusi internetis. Ja ma arvan, et põhjus on ka see, et erinevalt New Yorkist ei ole Tallinna vanalinnas Viru tänaval munakividel virnade viisi võltsitud Rolex kellasid. Või siin samas Toompea nõlvadel erinevalt Pariisist Montmartrist vedelemas virnade viisi võltsitud Louis Vuittoni, Prada või Gucci kotte. Sest see on see leping, mis peaks kaitsma just niisuguseid suuri kaubamärke ja suur osa sellest lepingu sisust on just põhjendatud ja pühendatud kaubamärkide kaitsmisele. Aga see saatan selles lepingus, mis isenesest on lühikene ja just kui silmaga mitte just väga märgatav osa, see pühendub interneti kaubandusele. Ja internetis liikuvatele kaubamärkidele, nende müümisele või kaupade müümisele ja see on põhjustanud kodanikes päris suurt meelepaha ja hirmu. Ja nagu öeldakse, hirmul on suured silmad. Ja täna ongi see koht, kus me oleme täna siia kogunenud selleks, et väljendada oma hirmu võimalike piirangute eest, mida võiks interneti kontroll kaasa tuua, milliseid põhiõigusi või vabadusi ta võiks rikkuda. See protest toimub täna üle Euroopa. Te ei ole siin üksi Tallinnas. Need väljaastumised toimuvad Brüsselis ja väga paljudes kümnetes Euroopa linnades. Ja ma arvan, et see protest on väga tähtis ka mulle, kui ühele Euroopa parlamendi saadikule, sest järgmisest nädalast alates hakkab Euroopa parlament akta teksti arutama. See tekst jõuab meile. Ma luban seda, et järgmisel nädalal, kui minu fraktsioonis toimub esimene poliitiline arutelu, siis ma annan ka sellest rahvale teada läbi interneti, millised meeleolud ja millised hoiakud meie fraktsioonis on. Kogu järgmise kevade, nüüd järgnevate kuude jooksul, on Euroopa parlamendis erinevates komissioonides ette nähtud akta arutelud, mis peaksid siis jõudma selgusele, kas Euroopa parlament ratifitseerib selle lepingu sellel aastal või mitte. Nii et elame näeme, mina tänan teid, hea rahvas, et te tulite siia välja, see märk sellest, et te hoolite Eesti riigist, te hoolite sellest, et meil oleksid tagatud põhivabadused ja põhiõigused ja ma arvan, et selline dialoog on tohutult tähtis ja tänuväärne. Jõudu teile ja ärge külmetage! Suur tänu, Kristiina Ojuland! Enne järgmist esinejad küsiksin, ega teil külm ei ole? Väga hea, siis võimleme hiljem! Järgmiseks kutsun ma lavale Juku Kalle Raidi, kes räägib meile, mis teda vihastab. Tere! Mulle loodan, et vähemalt see tere on taha kuulda. Head inimesed, ei saa öelda, et kodanik riigiala Mansipil ei oleks rahvaga mingit sidet. Ma arvan, et tema algatatud mütsikandjate ja seemnesööjate klubi on tõenäoliselt tänases Eestis üks arvukamaid klubisid. Ja paraku ei tea ma küll, mis mütsi või mis seemneid peaks tema tarvitama, võttes arvesse, et ka tema oma erakonnast on inimesed kindlasti akta vastu. Head sõbrad, väga halb on see, kui võim tahab rahvast irduda. Aga tunduvalt hullem on see, kui võim 21. sajandil irdub sellest sajandist.
kogu maakerast. Ma olen akta pabereid lugenud ja pean ütlema, et midagi nii hägust, kui seal kirjas on, annab ikka välja mõelda. Vaadake, see on dokument, mis on koostatud põhimõttel, just kui kõik inimesed oleks idioodid. Aga paraku ei ole kõik inimesed idioodid. Ega sellest võiks aru saada. Üks asi, mis meid väga vihastab meie seltsimees peaministri puhul, on see, et järjekordselt tehti katse võtta vastu mingi dokument kusagil ministeeriumi keldris. Nii ei käi asjad. Inimestega on vaja rääkida. Mitte ennast ministeeriumi keldrisse peita. Sellised asjad peavad minema parlamenti. Selliste asjad üle on vaja dialoogi pidada. Ja kui peaminister kinnitas, et akta dokument Eesti ega Euroopa seadusi ei muuda, siis ma väidan, et ta ei ole seda dokumenti lugenud. Vaid on tuginenud mingitele nõunikele, kes väidavad, et akta kaitseb Eesti autoreid kusagil Burkina Fasos. Tubli geograafiline katse. Akta iseloom paraku praegu ja tõlgendamist andvad võimulused on umbes selline, et kui sul on kinnisvara ja sa üürid selle välja ja ühes sinu korterites tegeleb mingi sinu üürnik, jumal teab millega, siis tuleb politsei ja viib kinni sind. See ei ole olukord, mida meie kui mütsivoltijate ja seemnesööjate klubi näha tahaks. Ühtasi teen ma ettepaneku, et peale tänast üritust saata Andrus Ansipile puhtaks kiirituse vastaseks kaitseks kõik need mütsid, mida me täna kanname. Head sõbrad, ei mingit aktat! Äkki võiks mõne tonni seemneid ka saata. Aitäh, Juku-Kalle Raid, sütitava kõne eest. Enne kui ma kutsun järgmise esineja lavale, et palun, kes te seal üleval ääre peal seisate, astuge kaks sammu tagasi. Me muretseme teie tervise pärast. Järgmiseks palun lavale Riigikogu liikme Igor Gräzini. Kuna külm on, siis ma vajan ette, siis ma ei lähe liiala. Väga hea, et me ministeeriumi eest tulime ära ja saame kokku vabaduse väljaku. Ministeerium ei puutu asjasse, asjasse puutub vabadus. Õppetund on see, et vabaduse eest tuleb seista ja võidelda, sest alati on kusagil onud tädid, kes tahavad omale võtta väga suure tüki vabadusest ja teistele öelda, mis asi vabadus on. Nende jaoks, kes on akta mõtlejate juures olnud, on inimesi, kes tahavad luua akta komiteesid, mis hakkavad kontrollima, me ei tea mida, ja neid komiteesid pole vaja. Akta lugu näitab, et neid susseldusi tehakse alati formaalselt õilsatel eesmärkidel, no näiteks kaitsmaks autoreid või innovaatoreid või õilsust või. Aga vaadake, kus on lugu. Ei Lydia Koidula ega Steve Jobs ei vajanud aktat. Ja nemad on autorid ja innovaatorid. Aktast kui paberist imitseb üle eilse maailma kopitanud keldri haisu. See ei lõhna hästi.
mida nad seal ka ei räägiks. Meie ei ole hüsteerikud, meie ei ole hullud, meie ei ole vargad ja meie ei ole piraadid. Siin väljakul on täna osa Eesti e-riigist ja me oleme e-ühiskonna vabad lugupeetud kodanikud. Ning kurat võtaks, see on väga hea tunne. Aitäh! Aitäh Igor Krasimile. Ma arvan, et me peame nüüd võimlemispausi tegema, sest siin on päris külm. Ma näitan teile, kuidas tuleb teha 15 väikest tähehüpet, siis on teil jälle natuke soojem. Üritage mitte kukkuda kuskilt alla, aga kedagi lüüa selle juures. Alustame! Järgmiseks kutsun lavale vabamehe Peeter Paul Mõtsküla, kes esindab ainult ise ennast ja räägib sellest, miks me peame Aktale ei ütlema. Tere! Ma tahan teile kõigepealt rääkida ühe loo, mille jutustas Richard Falkvinje. Paljud teist on seda võibolla lugenud, aga kannatage ära! Möödunud sajandi alguses oli Stockholmi jäävabrik linna üks suurimaid tööandjaid. Nende ärimudel oli samavõrd lihtne, kuivõrd see oli vajalik. Nad lõikasid talvel külmaga külmunud järvedest suuri jääkamakaid ja vedasid need suurtesse pirakatesse küünidesse saepuruhunnikute sisse hoiule, kus nad neist lõikasid hiljem, kui ilm soojemaks läks, tükke ja müüsid neid tänavatel inimestele. Inimesed ei tahtnud osta jääd. Inimesed tahtsid hoida oma toiduaineid külmas, et need halvaks ei läheks. Aga inimestel ei olnud muud võimalust. Siis tuli elekter 20. aastate alguses. Turule jõudnud külmikud vallutasid kõigest paari aastakümnega Stockholmi köögid ja jäämehed, kelle teeneid enam ei vajatud, pidid otsima endale uued ametid. Tehnoloogia areng oli lükanud ajaloo prügikasti terve tööstusharu. Mis aga juhtunud oli see, et mitte kedagi ei kaevatud kohtusse selle eest, et ta kodus ise endale piraat külma valmistas. Mitte ühtegi elektritootjat ei üritatud teha vastutavaks selle eest, et tema kliendid tema müüdavad elektrit kasutavad viisil, mis alatult hävitab jääveeste töökohti. Ja mitte ühtegi sellist seaduseelnõu ei üritatud läbi suruda, millega kehtestataks üleriigiline külmikumaks, hüvitamaks jäävabrikantidele saamata jäänud tulusid. Täna oleme me samas seisus, ainult et tänased jäävabrikandid, rahvusvahelised autoriõigustööstuse megakorporatsioonid, on piisavalt ülbed selleks, et öelda, et ilma nendeta kukuks maailma majandus kokku ja nõuda uute ja uute seaduste ja lepingute vastuvõtmist oma positsiooni kindlustamiseks. Aga nüüd aktas. Meie valitsus kinnitab meile, et pole viga, akta ei muuda midagi.
kui üks asi midagi ei muuda, siis lubage küsida, miks on vaja selle eest nii väga võidelda, miks on vaja seda iga hinna eest läbi suruda, miks on seda vaja teha lausa nii väga, et ühe sõltumatu riigi peaminister piltlikult öeldes sülitab oma valijatele avalikult kõnepullist näkku, öeldes, et nad on seemnesööjad ja tinamütsi kandjad. Kellele seda vaja? Mina ei tea, milline on see muudatus, mida ACTA ei tee. Võib-olla ei tule meil täna tõepoolest oma seaduseid muuta. Aga ma tean ühte asja, mida ACTA vastuvõtmine kindlasti teeb. ACTA vastuvõtmine teeb meile kindlasti oluliselt raskemaks tulevikuks muuta oma seaduseid. Kui meil peaks tekkima tahtmine muuta oma seaduseid niimoodi, et need vastaksid infoühiskonna vajadustele. Head sõbrad, me seisame täna siin Vabaduse väljakul, kaitstes oma enese vabadust ise otsustada, milline tulevik on meile parim. Meie vastas seisab rahvusvaheline suurtööstus, kes on valmis oma huvide ja oma iganenud ärimudelite kaitseks võitlema viimase veretilgani. Ja isegi kui meie tänane protest on edukas, kui Eesti ütleb ACTA-le ei, kui Euroopa ütleb ACTA-le ei, siis me ei ole võitnud mitte sõda, vaid kõigest ühe lahingu. Sest meie vastased tulevad jälle ja jälle ja jälle. Nad tulevad senikaua, kuni viimane veredilk on neist välja laid. Me ei ole üksi. Meiega koos seisavad samamoodi tuhanded inimesed. Kuidas see rist võiks tähendada? Berliinis ja kümnetes teistes linnades üle hashtag kogu Euroopa. Ei sooviks trellide taha minna, kas on mingi süü hinge peal, et peab kartma? No võib hakata kartma, kui on mitte ükski seadus piratiseerimise eest ei suuda mitte kunagi võimalik määrata tehnika, mis on sellise kuriteos, mida on liiga ränk meede. Üks kord me võidame nii kui nii! On infovabadus! Aitäh teile! Ma vaatan, teile ei ole ka sina paperist mütse peas, et ma annan teile igaks jooks, et võib-olla kulub ära. Jaa, ikka. Saad mulle selle... Soovid keegi veel? Me paneme talle. Ei soovi. Mul ei soovi. Ei soovi hästi. Mis asutust sa esindad? Täiesti isiklik ettevõtmine. Aa. Ei mingit müüki sellest ei toimu ja... No mitte ka Eesti interneti kogukond, aga midagi sellist? Ei, aga seda saab näha kogukond. Tule kõige põrra veel. Pidin ise endale kodus koolide tegema sellise, aga kiireks läks tärkis kõige. Eks ütlema, sobib väga hästi. Noh, vast ei lembere. Tõsid peegel. Jõuda teile. Aitäh! Tervist! Väga, väga kenad kostüümid, et mis puhul selline väljatulek täna? Meeldivad C.
seadused, mis teevad maailma paremaks paigaks, aga ta ei ole teist seadustest. Mis tal siis viga on? Saktal viga on. Pikkem jutt. Ma tegelikult kirjutasin sellest. Ma nagu mõtlesin, ta ei tee maailma paremaks paigaks. Ja sellist asjade vastu tuleb kindlasti võidelda, et seda oleks enda rahul, et me oleme midagi teinud, et me ise ei satuks lõksu või ei värviks ennast nurka kuskile. Usun, et kui me täna suudame Akta lei ütelda, siis ei lähe tulevikus hullem. Jumalik, et see konkreetselt Akta tõepoolest ei muudaks midagi, liiga palju. Aga täna ütleme sellele ei, siis me saadame signaali. Aitab tulevikus. Mis asi on Eesti asi? Seda ma ei ole täna võimeline välja ütlema. Aitäh teile. Ansipi väitel ei riiva Akta vähimalgi määral kui õigusi. Vale! Seni kõige mahukam uurimus Akta mõjudest inimõigustele on tehtud Euroopa Parlamendi roheliste fraktsiooni tellimus. Õigusteaduse Korb ja Browning. Ja Anale jõuab järelda, et Akta viivab Euroopa Liidu kodanikele tagatud inimõigusi. Sitaat lõpsed. This makes the entire agreement, in our opinion, inconceivable with fundamental European human rights, instruments and standards. Ansipi väitel pole Saksamaal Akta uudistuminist ületatud. Vale! Võtke lahtu Tiiv Sain, kui teil Spiegel on üks kümmeid, kui mitte sadu Akta uudistuminist. Kas te teate, mis siin täna toimub? Muidugi ma tean. Mis nad teevad siin, mis nad räägivad? No kuulge ise, ega ma ei pea teile seda interpretreerima. Ma vaatan, teile ei ole mütsi, et kas te soovite? Ei, mul mütsi pole vaja, ma olen selle pagana korporatsiooni ja terve selle värgi vastu täielikult. Sest mina küll ei taha, et mingi organisatsioon hakkab minu uudisi piirama või mis tahes piirama, millega ma tegelen. Okei. Ei, ma mütsi tõesti ei taha. Ei taha? Ei, mulle, ei ma mütsi mul ei ole vaja. Mul on ma... Selge. Kuigi, aga ma annan siin noortele, et noored... Ansipile võib mütsi viia. Noored võibolla soovivad omale mütsi panna. Nii. Soovite ka? Mul endale ju ka mütsi. Noh, ma ei saa. Niimoodi krõbiseb liiga palju. Saab ikka midagi teha. Ansipi väitel on 22 riigi Akta alla kirjutatud. Jama! Need riigid alla kirjutatud ei sii tähenda, et on sõltlikult peaks kiiretud. Ja ei maksa unustada, et paljud riigid on tõmmanud hädapidurit viimalt seas ka see sama Saksamaa Akta nii öelda ei Kas te arvad, et sellised plakatid võivad kuidagi solvata? Eks
kus meid on ka solvatud. Kuidas niimoodi? Tundub nii. Ja võibolla see oli lihtsalt heast huumori meelest, mis välja öeldi. Ei usu. Aga noh, sellisel juhul ma võin teile võibolla siin ka mütsimaterjali pakkuda, et teil mütsi ei ole, ei taha. Ei oli. Selge. Oli see plaan. Mis tähendab globaalne poliitiline ärkamine? Väga, väga suured loosungid on, et... Kas me nagu suudame mõista, mida see tähendab? Iga üks mõistab seda, mida ta tahab mõista. Mida me tahame? Anarhiat või kommunismi või kuningriiki või mida me tahame? Õigust ja arusaamist. Õigust ja arusaamist? Aga iga üks näeb seda oma seisukohast nii nagu neile meeldib. Õigust näeks oma seisukohast, aga õigust mitte. Ja mis on koolimatu kasvatamisega? Tähendab tõde ja fakte tahate. Kuidas? Tõde ja fakte. No, see puudutab mitte, ka mitte õigust. Hägu, mitte hägumist ja... No, täpselt. No. See on see, mida me kuuleme. Selge, ma vaatan, teil ei ole veel mütsi, et ma teen teile mütsi. Aga mul ei ole vaja. Ei soovi? Ei soovi. Selge, okei. Edu, jaksu. Kui küsida, et kas just sellise puu jaoks on meie kultuurses tagaajas ruumi? Sest paistab, et aeg nüüd on heaks kiida. Tänane üritus on ka oluline meile kodanikuühiskonnale. Minu silmis on tänasega saanud lennusulet päris mitmed uued tegijad. Paljud senised kõrvalvaatajad on samuti järkele koostus. Mingi jää on hakkama teid. Mul on siin natukene seda tinapaperit ka, et seda saab nagu sinna lisada ilusti, et siis on nagu teemakohasem rohkem, et siis pidi saama nagu noh, meie aju nagu kontrollida eemalt paremini noh, sugestsiooni teel, et ja meile nagu mõtteid lisada keel, kes iganes soovib, et võtab raadiolained vastu tunduvalt paremini kui mitte, kui see tinapaber on peas. Mida tänasest üritusest arvata? Vähemalt on julged inimesi, kes välja vastuvad, see on poliitikute vastu, ansipi vastu. Aga mida nad peaksid katma? Mida neil on katma? Ei olegi midagi. Ja. Eesti seadus on selline, mis lubab. Varsti kui niimoodi edasi läheb, siis on niimoodi, et ei lubata isegi kogunud. Olete selle akta teemaga nagu päris tuttav või? No, nii palju kui kuskis kuulnud olen, nii palju. Mis nagu eriti pahaseks teeb? See, et kui sa lisad enda näiteks blogis või kuhugi pilte, siis peab igal poolt kuidagi küsima luba selle jaoks. No võibolla see on ainult algus, et kõiki neid igasugu muid kontrollivaid seadusi hakkab tulema juurde ja need vabadused muutuvad vähemaks. Ja kui ma tänan. Kuidas tina sõdurite läheb siis? Mis puhul nagu need metsid on? Noh, selle puhul, et näidab enda meelsust. Ei poolda akta läbi viimist. Miks nii? Sellepärast, et ma arvan, et see ei ole nagu inimeste kasuks lihtsalt. See on konkreetsete korporatsioonide jaoks mõeldud, et see ei too Eesti riigile kindlasti kasumine. Ei majanduslikku ka kindlasti.
aga Eesti riik peab tegema nii nagu Euroopa Liit tahab ja suures maailma riigid ette näevad. Nad ei tee niimoodi ju tegelikult, sest Saksamaal peatati näiteks praegu Poola ütles vastu, eks näeb, mis edasi saab. Võibolla teised riigid mõtlevad siin ka ümber. Arvata, et suudavad ja julgevad suurte korporatsioonidega vastu midagi. Tahaks loota küll seda, et nad saaksid midagi selle vastu teha. Aga no, eks siis näeme. Saaks halb, kui nad seda teeksid. Ja kõige hullem, kui me midagi ei tee, kui me teame, et midagi on valesti ühiskonnas, nagu ei mõtle. Aga... No ja nagu enne öeldi ka, et aga see on ainult esimene sõda. Et see on lahing lihtsalt, et sõda ei ole võidetud tegelikult. Ma arvan, et siin tuleb veel need sellised huvitavaid seadusi lähitulevikus. Aga suur tänu! Aga palun! Päris nutunud. Ma arvan, et ena vaagitab üks ei paduma koera aga jah, koerale pani ümber kaela pooli mis tulnukad need liiguvad siin nüüd ringi niimoodi? Veel on nagu suure kohus kahtlikult rahvastada väike vaatamise kaadi aga slebi on parem, kui kiiver on peas. Peaministri käs. Kuidas? Peaministri käs. Aha. No jah, kuidagi peab ennast varjama ju. Kuidagi peab endast nagu maskeerima ju kõige selle eest, et mis maailmas toimub. See on ravi. Kuidas ta ravib siis? No ei tea. Ansip teab, aga ta ei vastanud. No võibolla ta siis peatab lähipäevil. Ma arvan, et selgus tuleb. Näete? Näete? Selgus tuleb. Just. Mida siis aktaga peaks peale hakkama ja samalaadsete seadustega, mis veel võivad nagu tulla, mida kästakse kusagilt nüüd peaks nagu selle vastu võtma? Ma arvan, et seda võiks nagu rahvaga arutada, et mis siis nagu need halvad asjad on, mis juhtuvad, kui me seda ei võta vastu. Ja, et seda sellist sisulist diskussiooni tegelikult ei ole olnud. On olnud ainult peaministri emotsionaalsed avaldused. Selge. Jah. Suur tänu. Ma vaatasin, et teevad, et kõik omale väga karm lipp on, et mis te selle lipuga mõtlete nüüd? Interneti vabadust. See tähendab surma interneti vabadusele. See on surm interneti vabadusele. Ja kuidas see peaks välja nägema? Et ega me pole... See lipp räägib enda eest. See on sümbol. Igalt arvutil failide varastane on sama hea, mis piraat. Ja mõni kord litsentsia maksab nii palju, et see on juba piraatsus nii palju selle eest küsima. Aga kas meil on tarvis varastada neid programme ja igasugu filme ja nii edasi? See oleks tähtsalt sama asugune, mida akta tahab teha. Ma ei tea, osta endale saabud. No võite neid osta ja kui need ei meeldinud teile, no võite seda tagasi anda poodikust otsite neid ja
öelda, need ei meeldi mulle, võtke neid tagasi. No, ja võib olla kuidagi, te saate oma raha tagasi. Kui te ostsite mida programme või filmi, keegi teile juba raha ei tagasa selle eest. Internetis ikka. Ja mis, nii, et, mis me peame siis tegema? Ja piraatsus, ma ütlen, see on väga halb, kui keegi võtab teisede asja ja müüb seda, nagu teeb raha sellega. Aga kui ta tasuta seda annab, see on ikka hea. Kui kasutab olnud enda ees, mitte kommertslikustel mingisugustel tingimustel. Kui sa lihtsalt nagu tõmbad endale mingi tarkvara ja sa vaatad, et see tõesti sobib sulle, siis sa lähed ju ostad seda, siis saad rohkem võimalusi sellega. Aga kui sa tirid vaatad seda täiesti mõtetu ei sobi, kustutad ära ja sa üritid sellega raha teha. Miks ma ei saa nagu niimoodi endale kuidagi programmiga tutvustada ennast? Mulle rentanad ei pakku ju. Probleem on ülikoolides, et tavaliselt mingi tarku ära. Ülikooli võib olema, võib olla ainult mingi 10 või 15 litsentsi ja kõigele neid ei jätku. Ja kodus sa seda üldse ei saa kasutada. Kuidas me siis õpime? Me ei tee raha selle, kui me kasutame selle. Lahendada tuleb see sellega, et mõelda välja uus majanduslik profiil, et kuidas teenida meedia pealt raha. Ei saa nagu vanasid selliseid... No, ei saa kasutada samasid vanasid ruudupuid raha teenimiseks, nagu on füüsiliste asjade müümisel. Ei saa raha küsida samamoodi. See ei mida. Suur tänu! Jõudu! Tere jõudu! Kuidas läheb täna? No, Varvan hakkas juba külvetama, aga täitsa tore. Ma olen meile olnud päris hea. Mul on see on aktavastane meeleaalus, ehk siis interneti vabaduse poolt. Jah. Et üritatakse kontrollida meid liialt, kõrgelt ja kaugelt. Ega ma teiega veel ei rääkinud, ei, et sellised kenad noored inimesed siin, et milleks täna on välja tulnud. Mis te teete nagu? Me ei tea muud midagi, kui jäädvustame seda, mis siin toimub. Kelle jaoks? Interneti vabaduse jaoks ja nii edasi. Jaa, aga ma tahaks teada, kus ma ennast pärast näen. No YouTube ja nii edasi võib-olla. Väga tore. Mida selle mütsikuga mõeldakse? Jääb suveniiriks lihtsalt riiulile vedelema või viite kuskile Ansipile mälestuseks? No kõik teevad, mida see müts tähendab nagu ainu. Selle Ansipi vastu iroonia tegelikult. Mina panin selle mütsi pähe sellepärast, et mulle ei meeldi, et nii ülbe ollakse valitsuses kõikide kaamerate ja mis iganes inimeste ees. Et ülbelt pritsitakse nagu sõnum. Ja nüüd tundub juba, et see tinapaberi igasugused mütsikesed on täielik Eesti rahvussümboolika ja see kuulub Eesti rahvussümboolika juurde, kuna... No, mulle küll nii ei tundu. Ei tundu, miks mitte? Tegelikult on selles suhtes sümboolikaga, et vabariik, Eesti vabariik, see oli väga hästi tavapärasel mõte, et see vaba sotseerime internetis, me ei ole enam vaba. Näiteks, et eelmise aasta interneti kogukonna ülemaailmse sõnul oli Eesti kõige interneti vabam riik. Ja nagu see on juba üks asi, mille pärast peaksime võitlema ja endale vabadust hoidma, et olla ees kui üks endale ja teistele. Miks te arvad, mis pärast ütleme, no, meie peaminister niimoodi välja astus, et ta lihtsalt, et oleks lihtsalt kiiresti vaja vastu võtta ja läbi suruda see ilma arutamata ja kõik, kes midagi ei ütlema, et neid tuleb kuidagi maha teha, et millest selline sõnavõtt, mis te arvad? Mida maha teha või täpselt? Noh, et
halvustada inimesi, kes sõna võtavad selle seaduse vastu näiteks? Mida tõi välja see, et kooli mitte panna mütsi alla ja seemneid ja nii edasi? No, see on tegelikult see seemned ja mütsi teema. Nii nagu tema tegelikult meile, nii rahvas praegu vastu, kuidas kiva kaarale, nende kaar kirele. Või kuidas täpselt, ma ei saa rõpida. Aga see, et see idee on, et see mõte ja mütsega, et kui poliitik, mis esindab rahva uue, mõnitab rahvast ja seda saadkonda, kes võtab lihtsalt selle küsimuse täiesti erapoolatud tülasse, siis see näitab juba, kuhu me oleme langerid või mida saavutama sõnada. See paha meel, mis siit praegu avaldab juba need sõnumid, kus saan välja lugeda nagu visuaalselt, on just see märk sellest, mis nüüd, mida rahvas arvab. Just, et mina ei ole, noh, Ansipi peale pahan, aga ma loodan, et mingi meele muutus tekiks, et nagu ikkagi nagu muutuks inimesed natukene ja võtaks kuulda ja mõtleks rohkem meie peale ka. No Ansip muud ei olegi kui pahane, et on nagu, mulle jääb niukad mulle, et need lepingu, mis ta viimasel ajal allkirjast nüüd või mille pool ta on olnud, raib ta nagu üks pungi, ta poleks nagu üks kui paper ette, ta ei loe, kus ta läbi paneb lihtsalt allkirja alla, see on nii hea asi. Ja näiteks siis akta osas tõesti oli, et mina selline jama, see on hea asi, et Saksamaal ei ole isegi uudiste künnist ületanud. Samas oli see uudise künnis juba nii tohutud tülat, et juba järgmise päeva lükati rafitseerimine tagasi. Et see oli lihtsalt üks ainus hea märk, et mis valed ja mis kõik toimub. Selge. Loodame, et ta võtab meid kuulda ja et ta muudab oma meelt ja mõtlemist. Loodame, et Eestis internet ehk vabaks siis. Kas see on nüüd Eesti rahvussümbolid siin teil peas? Eesti rahvuskunst? Eesti rahvuskunst, jah. Eesti rahvuskunst. Et seda tuleks nüüd laialt propageerida. Tinapaber enam reklaami ei vaja, ma arvan, et kõik tulevad nii kui nii seda krabama. Või kuidas? Arvatavasti küll, jah. Kellele me selle eest tänu peame võlgu olema? Aga Ansip, aga kõige teine sellest asjad välja ei mõtta. Okei. No väga hea, aga kuhu need mütsid edasi lähevad? Koju või lähevad kuskile suveniiriks kellegile mälestuseks? Head mütsid, aga nad jätab omale ikka täiesti ringi iga päev. Väga hea mõte, väga hea mõte. Aga mida nüüd interneti vabadusest peaks nagu veel mõtlema, et... Ei, hei, Apneveli fännid! Kõige tähtsam asi meil ikkagi on. Miks see nii tähtis on? Sest et me oleme internetis samamoodi kodanikud nagu oma igapäeva elus ja vabadus on tähtis internetis täpselt samamoodi nagu muidu. Aga mida meie saame teha, kui mõni suur riik tuleb sellise seadusega välja ja kui me seda vastu ei võta, siis oleme meie nagu nende vaenlased või nende vastu kuidagi? Ega siis midagi mulle tele ei jää, tulebki olla vaenlased ja ollagi nende vastu. See nii, kui me järgi anname kõigele, aga see nii midagi paremaks ei lähe. Kuidas me saame neile nagu mõistust pähe panna? Me oleme nii väike riik ja... Ei saagi, aga me toetame neid, sellepärast et täpselt sama teema oli... Mäletaks, see oli 18. jaanuari või midagi igatahes jaanuari keskel suured saidid, Wikipedia ja Reddit ja sellised panid oma päevaks saidi kinni protestiks sarnaste seadusvahenduste vastu USA's. Et ka loota tuleb lihtsalt ka sealselt rahvaalgatustele. Loodame, et midagi muutub, et me ei tee ainult palagani siin, eks ju? Muidugi, aga see mõte on ikkagi selleks, et asi muutuks, et nalja võib ka niisama teha, aga... Ma tunnen, et...
asi on üsna tõsine. Aitäh! Ma tulen räägin kaks sõna. Jah, loomulikult. Et väga kõnad sõnavõtud ja mõtted siin täna välja öeldud kõigil suure külma käes. Kelle sa teed? Ise endale ja YouTube'ile ja näis, kuhu veel. Et minu selline mõte, mis nagu läbi käib, on see, et peame, et asi ei jää nagu, ütleme, et palaganiks ei jää asi, et see on ikkagi tõsine asi siin, et mida nagu... Ma arvan üldse, et see, et inimesed niimoodi välja tulid, et see ei ole lihtsalt auru välja laskmine, vaid see on nagu tõsine näonäitamine, mis on üle sellisest poliitilisest kemplemisest. See on kodanikkonna käik poliitilise ülbuse ja arrogantsi vastu. Et see on võib-olla tänase päeva puhul kõige olulisem asja. Aga mõeldes, et kuskilt suurest riigist Ameerikast on suured rikkud on selle seaduse kokku pannud. Nüüd meie oleme nagu nende vaenlased, kui me seda vastu ei võta, rikkume võib-olla oma suhteid mingil määral, aga kuidas me saaks neile mõistust pähe panna, et nad ei teeks lollusi nagu sellised seadused. Väga palju sellest ACTA vastasest liikumisest on ka see, et Ameerika enda sees tekis protest selle SOPA vastu, mis on ameeriklaste seadus. Ja sealt on ka see nii-öelda elavnemine ACTA vastases liikumises. Ehk ameeriklased põhimõtteliselt kutsusid üles oma normaalselt mõtlevaid eurooplasi kaasa tegutsema nende hegemoonia vastu, nende sellise jõhkra ja võib-olla ainult väga kitsa ringkonna huve kaitsva suhtumise vastu. Selge. Aga väga suur tänu seda. Aitäh. Jõudu. Tervitus. Kas väikse intekas läheb teha? Siin on nüüd see korraldajate kamp. Mis korraldajate kamp? Ma vaatan, et teil ei ole mütse peas. Ma just panin ära. Aga panite ära, viite Ansipile. Teil on seal... Näidake veel korra, kus see? Minul Ansip palus ju mütse sisse panna selle. See on üritus, mis korraldas sellest praktiliselt ise. Mina ei tea, kes seda korraldas. Mina tulin kohale ja esinesin ja Jaaneks jalutas ja esines. Ma tulin trennis, küsisin tere Jaagu, mis toimub ja ta pani mind lavale, sest kedagi teist ei olnud tõsi. Selles mõttes, et iga inimene saab korraldada suure ürituse, kui on tõesti põhjust. Nii ongi kõige õigem, et osavõtta on pool võitu. Kui öeldakse vist nii, jah. Olgu nii, tule aga... Kui tänu? Kas... Tuled nüüd maari, kui see rahvist. Mis see peaks nüüd tähendama siis? Niimoodi meile küll ei õpetatud, et tuleb mütsid teha niimoodi tarvedega. No võt... See on loominguline lähenemine. Jah. Võtta jänestel käivad asjad teist moodi. Jah. Ja see ma kuulsin, et ongi nagu Eesti rahvuskunst. Peavatetest foorumist, mida nad peavad. Jah. Mina tegin ka siin päris palju, väga huvitavad disaini. Jah, mul on siin üks 3-40 tükki, mida üles pildistab. Aga näete, kus me tunne. Okei, kui me vaatame. Ma vaatas kõik ilusti. Väga lahkas. Eesti rahvuskunst. Hoolimutsimised. Et sobib sinimust valgega väga kenasti igal üritusele. Head päeva. Võrratud kunstiteosed. Kuhu see meid viib niimoodi, kui Eesti kunst sellises suunas areneb? Kosmos ajast, mis ainult hoolima saab kosmos ajast. Kosmos ajast? Ma ütlen lausel, et vaatan, et mul on näed, Eesti tulevik on kõik minu käes. See on Eesti tulevik, vaatan. Seemned, see on uus valuuta.
et Eesti rahvas õndsaks, saaks ja rikkaks. Palun kõigile teile. Asi püttes niimoodi jägelikult on. Ma olen väga lähtunud mulle meelega, ma kõike teile annan. Tugnan enda kätte, vaata, ise ka ikkaks. Aga asi läheb niimoodi väga palaganiks ja naeruks ja huumoriks välja, et ei saa enam mis selle asja nagu pointsis on niimoodi, et kas me suudame niimoodi suudamegi maailma muuta, kui me läbi kunsti niimoodi, noh. Kui Ansip meid mõnitab, me mõnitame vastu ja suuremalt. Elu on siuke rood. Tõesti, mida teha, et tema mõnitab meid, mõnitab vastu, kogu lugu. Noh, aga parem oleks võib-olla talle mõni tark soovitus anda, et mida võiks öelda, et mis ta järgmine kord võiks paremini teha? Äkki ta mingi huvitav mütsid äkki uhkemat või äkki täitsa rüü näiteks, sest vaata peangel soega, vaata muud asjad näiteks, äkki tulnud ka tahad suguorganid kontrollida, äkki nad kontrollid meie reproduksiooni, me ei tea seda, äkki muudavad meie DNA-t geneetilist väike ikkune. Äkki seda väga kaitse, vaata ma ei tea, ma ei ole kindel, vaata mul saba kasvas juba. Saba on ju. See on üks see asi püüline. Jah, mulle tundub, et sina oled küll teiselt planeedilt. Ei, mulle väga jutupes. Sa oled aktivist, täitsa lõpne. Ansipi fantaasia aretus. No võt, tema sünnitas mind, mine sünnitas seda. Okei. Väga lennukas peakaate on, et kuidas seda võiks nimetada? Oi, ma ei tea. No ikka foolium mütsis. Aga kas? See on kõige need Eesti rahvuskunstiga seotud, et nüüd on nagu, noh, hakkab igal üritusel sellised asju nagu tulema, kui me kokku tuleme, et siis on nagu sobiv sellist peakatet kanda. Võibolla. Aga mida tänasest üritusest arvata? Ma arvan, et no praegu inimesed hakkavad juba laiali minema, aga oli piisavalt rahvast, ma arvan, ma imestasin, kui palju rahvast oli kohale selle peale, kui palju inimesi on mures selle probleemile. Aga miks me peaksime muretsema? Sest et see kontrollinstitutsioon, mis peab tekema, kui akta vastu võtame, me ei tea, kes seda hakkab kontrollima. Sest et neil on sellised ma ei räägi eesti keelt nii hästi, aga neil on sellised võimalused, et nad võivad lihtsalt, kui keegi ütleb midagi teise kohta, tulla ja konfiskeerima arvuteid ja mis iganes omandid. Isegi lihtsalt, kui keegi kolmas isik väidab, et midagi. Ja see tundub olema nagu, seda saab hästi lihtsalt ebaõigel viisil kasutada sellist institutsiooni. Mingid tugevad poliitilised jõud näiteks. Ja see ei tundu nagu vaba riik enam. Ma olen täiesti nõus, see on nõus. Siin on veel näha Eesti rahvuskunsti. Ah, kõik jääde parema. Et kuhu me niimoodi välja jõuame, kui me hakkame igal üritusel nüüd Ansipi fantaasiate põhjal nagu riietuma? Kuhu me ikka jõuame? Tõenäoliselt ühiskonda, mis lõpuks nagu avaldab oma arvamust. Mille peale nagu Ansip nagu järgmikord pandab oma sõnu. Väga mõistlik. Ma arvan, et nii peabki olema. Just nimelt. Mis asi on Eesti asi? Mis mõttes, mis asi on Eesti asi? Eesti asi. Mida peaks Eesti tegema võrreldes suure maailmaga? Ma ei soovi ausalt nii poliitilist asja, vaid diskussioonidesse laskuda. Sa ei töötanud, kui sul on kõikumis kasuline, sa oled igast maksud, sa oled rohkem töötama ka, et need asjad saada peale. Siis ongi see sunnib nagu inimesi ise töötama rohkem selline, et rohkem teinud. Sellepärast on see... Tõrist! Mis põhjusel selline vaskeraad täna?
Me ei soovi, et internet oleks sarnane juhitud programm, nagu seda praegu Eestis on raadio ja televisioon. Mis see tähendab siis? Mis te sellega mõtlete? Tähendab seda, et me ei saa valida, mida me tarbime. Ja ei soovi, et suurkorporatsioonid juhiksid kõike, kes on välja veedanud mitmekümne aasta tehnoloogia ja inimeste standardid tõusevad, aga ei ole enam seda kellegi kinni maksta, kui saavad kasumid väike käppudes inimese jäinud. Mina olin lihtsalt nagu selle peale välja, et näha, mida noored üldse arvavad meie riigi olukorrast ja mis toimub seal kongressis ja valitsuses. Ja millised ideed neil üldse on, mida neil välja pakkuda on ja mida nad siis tegema tulid. Et, kas nad tulid lihtsalt nagu meelda valdama, et tulla siia välja ja vaata, mis toimub, või oli neil kindlad ideed ka, et mida tahtsalt rakendada, et kas neil oli kindlad lahendused pakkuda või mis siin nagu tahtsalt toimub. Ja kuidas välja tuli? No, lõppes hästi varakult ära, see oli üks hästi alt külg, et neid kõnesi oli hästi vähe ja tundub, et vähemalt see mõttes, et kõik on rõõmsed, kõik ei ole nagu vihased, kõik ei ole mingi raavused, see mõttes, et see ei ole mingi sõik asja, mida Antsib rääkis, et inimesed oleksid mõtsikult vihased, et ma seda ei näe, et kui sa kuskil välismaal vaatad need suuri meeleavaldusi, kus inimesed käivad maskidega ringi, siis seal nad viskavad ja lobivad ja tuletavad ja teevad igast hulle tempo, et siin on kõik jumala rahulik. Kõik on rõõmsed kõik, ma ei tea. Tore on näha, et Eestis on hoolivad inimesi tekinud, kes uurivad asju ja ei võta ainult mingitest nii-öelda autoriteetsetest allikatest seda infot, mida nad igapäevaselt nagu kasutavad oma tegevustes, et nagu mille järgi nad elu juhivad endal. See on hästi lähe vaata. Tore on näha, kõik on nagu sümpaatsed ja toredad inimesed, intelligentsed inimesed siin. Keegi ei ole mingi purjusega, ei rauska, aga kõik nagu teavad ja tunnevad asja, et on asja eest väljas. Ja seda on väga meeldiv ja tore näha, et väga palju seda Eestis ei näe. Inimesed on vaja nüüd ka oma plakatide asjadega, et iga väike asjadega tuleb, et inimesed isegi koodus on midagi väikselt kritsenud kuski paveri peale ja sellega välja tulnud, siis näitab seda, et inimesed ikkagi on midagi veidike vaevagi näinud, et oma arvamust avaldada, et selles mõttes, et ei ole lihtsalt nii, et kodus istuvad ja vait ja julge üldse vähem teha, et ikkagi on välja tulnud ja on tehtud midagi ja siin on hea tõen vaadata. Väga kina, jõuda teile, ärge külmetage liialt. Jah, ei ärge. Selleks on sajad riided. Ja volume mitse. Volume mitse, igasuguste... Seemed meil kaitsele, ma ei tea, kus Andri Antsib meid seemed toimub, ma tõesti ei tea. Mind huvitab, mis seemed üldse mõtles nagu? Kust ma ka siukseid seemeid saaks? No jah, mis kogemused Antsib on nagu nende seemedega, et Antsib peaks nagu alt rääkida nendest. Mina üksegi nii kaugele ei tea, ma tean, et see kassi kusi pidi kuskile siin viima, kuskile kaugele. Ja mis jut selle mulli panni küll üldse oli, et seda mõtse ei ole. Jah, jah. Ma ei tea, et see Antsib räägib, et ma seda väga juuri, aga ei huvita ka. Antsib on oma viisid mõnulemiseks sellelikult tuleb välja või lõgastumiseks. Ma arvan, et Antsib hakkab vanaks lihtsalt jääma. Enam ei taipa. Katsume kuidagi jääma kui kaugelt, et kolla ei oleks ära veema laida. Ei tegelikult Antsib on tegelikult intelligentne ka, me lihtsalt teeme naljade kõrgu sulle. Mina küll hämmelt lihtsalt. Nali naljaks ja loodame, et asjad tõsises suunas ka midagi muutub. Ma arvan, et jääb saa suusik. Aga kuidas teie arvamus selle kohta on? Ma arvan, et iga aasta hakkab olema umbes sarnane asi. Sopa, vippa, akta, mingi kopta, lapta, ma ei tea, mis iga. No see on nii hea, kui on põhjust rahval kokku tulla ja natuke oma huumori musklit pingutada. Jah, see on hea, kui rahval saab harjutada sellepärast, et järjest rohkem põhjust tulevikus tuleb sellise koosviibimise praktiseerimiseks. Ma näen ainult tulevikus rohkem sellised sündmusi, mida pärast peaks rahvast kokku tulema ja oma sõna sekka ütlema. Praeguseks hetkeks on üsna palju selliseid, ütleme, ignorantsed inimesi maailmas, keda ei juhita, mis toimub sellepärast, et nii palju probleeme toimub igal pool ja neid ikka tekitatakse selle jaoks meelega, et sa ei mõtleks ikkest asjade peale ja laseks läbi lihtsamini sellised asjad, et palju asja esitatakse vale lippuval, et rahvas peab palju uurima ise ja mõtlema nagu oma peaga kaine mõtlemisse ja kriitilist mõtlemist oleks. See on küll, jah, see on küll asja, millest mina aru saa, et kriitiline mõtlemine on tegelikult tänapäeva olukorras ülimalt oluline, palju olulisem kui ta varem oli.
sest et see informatsioon, mis meil jõuab, see tavaliselt tuleb kõik juba täiesti täpselt niimoodi, et ta mõjutaks end kogu aeg, lihtsalt, et sul ei ole üldse aega mõeldagi, et reklaamid, kõik saated, kõik asjad, mis tulevad, ja kõik on vastused lihtsalt sul, et näed, ära küsitle, ära mõtle, siin on sul vastused lihtsalt ja tee seda ja mine sinna. Terve ju reklaaminduse õppimine ja kõik see, nad õpivadki seda, et kuidas müüa ja neid ei huvita, see, et nad peaks asja õigesti tegema, nad teenivad raha ja lihtsalt ja nii kõik. Ja kui mingid suur korporatsioonid vaatavad, et neil on palju raha, nad investeerivad seda kohta, kus saaks veel rohkem palju raha teha, eks ole. Ja nii see käib, see on ju ärimaailm. Isegi meditsiinis igal pool, et nii palju igasuguseid asju, viimasel ajal aina rohkem tuleb neid kuskid telgitagustest igasuguseid informatsiooni, et haigusi lastakse ka välja, neid see seagripp ja kõik need gripid, et neid lastakse kuskid välja ja pärast müüakse ravimeid ja vaktsiine kalli hinna eest. Et seda ma isegi ei tea, et kui väga see tõepärane on, et see informatsioon on nii palju igast erinevast valdkonnast, et kriitiliselt, kui sa kriitiliselt suudad mõelda, siis sa ei teagi vaata, mida uskud enam, et kui sa oled kriitiliselt, sul on mingi viis, kuidas sa seda informatsiooni nagu seedid, siis see aitab sul nagu lahendusi paremini. Ja Akta ongi rünnak selle vastu, et inimesed ei saaks levitada sellist informatsiooni, mis on endale oluline. Ja seda üritatakse piirata just nende poolt, kellele on oluline, et see informatsioon ei jõuaks meieni, kes saavad selle pealt mingit moodi kasuses. Et see on kõik nagu, see on osakene suuremast plaanist. Inimesed peaksid tõesti uurima ja tunnu muret selle üle, mis nende ümber toimub. Mitte ainult, mis nende nina ees on. Isegi kui me aktest räägi, et kõik suuremad probleemid, ma arvan, mis tänapäeva noortises on just on, et kõik need ravimid ja ütleme, depressioonid ja asjad, et kui palju selle kohta on vale informatsiooni, et lihtsalt inimestele müüa neid antidepressante ja igasugused meditsiinilisi tarbeesemeid. Mis tegelikult vajavad? Me liigume ringi, jah. Mõistlik jõud väga väga. Aga kuidas teie, et olete selle vastu või poolda või mis teie arvamus on sellest või? Ma ei oleks muidu siin, kui mind ei huvitaks see teema, eks ju, et kaasa mõelda ja vaba mõtlemist soogustada ikkagi. Mille jaoks te seda teete? No see läheb ikka vaba meediasse, ikka rahva meediasse, YouTube'i kuskile, ma ei ole kuskilt kanalist. Aga ma mõtlesingi, et äkki jõuate mingist organisatsioonist, mis tegeleb selliste asjadega, kogub sellist mõtlevad inimesi kokku. Pärast kuskil arvuti peal, kolme monitori peal analüüsitakse meie kehakeelt, eks ole? Kehakeel instituut. Okei. Aitäh! Tere päevast, et väga... Väga, väga korralik mask on ette pandud, et mis puhul? Mis puhul või? Mask ja müts ja nii edasi, et... Teil on eeltöö tegemata või? Ei, ma lihtsalt uurin, et ma loodan, et teie ise räägite, mis teema on. Ma arvan, et teema on sama nagu kõigil teistel, et üldine rahul olema. Mitte lihtsalt selle aktaga, vaid selle, kuidas riik ja valitsus suhtub oma olemasse. Ehk siis sõna otsemas mõttes nii-öelda tambib mutta ja arvab, et meil ei ole absoluutselt mitte mingisugust sõnaõigust. Ma arvan, et ikkagi need, kes on valitud sinna kõrgele mäe otsa, peavad ka kuulama rahvaarvamust. Ja see, et jälle kinniste uste taga midagi pikalt arutatakse ja öeldakse, et teie ülejäänud olge vaiteid ja asjast midagi, siis see lõhnab väga sellise Molotov Ribbentropi järgi, 39. aasta järgi. Ja olles ise selle akta läbi lugenud, siis ma ütlen küll, et kuulge, aitab igasuguse soppa ja soperdiste vastuvõtmisest ja nii-öelda pähe määrimisest. Ma ei tea, mis stiile seal Euroopas neile pakutakse, aga ilmselgelt on see absurd ja mõtetu. Ja niimoodi teerulliga oma rahvast üle sõita on äärmine lugupidamatus enda valija vastu ja ühiskonna vastu tervikuna. Ja selline poliitik, kes niimoodi teeb ja oma rahvast solvab, see peaks tagasi astuma. Väga lihtne. Väga õige. Minu sõnum on edastatud. Päev on kirjas. Et rahvast on solvatud. Ja kus olis mitte vähe, tähendab rahvast ikkagi järjepidevalt. Täna on näha, et ikkagi enamusel on mõõd täis saanud. Eestlane on ju selline suhteliselt rahulik ja pika nii-öelda vinnaga. Aga nagu näha, siis rahvas on juba valmis tänavale tulema. Selline arrogantsus inimeste ja ühiskonna vastu, mis nii-öelda veel viimastel aastatel ikkagi väga tugevalt prevaleerunud on, eks ole, siis see on lubamatu.
päris nii ulmalt ikkagi oma inimest ja oma rahvast kohelda ei tohiks. Eks ole? Aitäh teile. Palun. Väga õige mõte. Mis teha? Kasked ajad.